ona maũndũnĩ o ma kawaida, syĩndũ syonthe nĩ kyaũ mwana Kyengo? Syĩndũ syonthe nĩmwĩtĩlye kĩndũ, nĩmwĩtĩlye. Yeah, kĩla kĩndũ kyonthe wamina kwĩtio nesa nĩngĩ tyo ũnewa. Ndĩlea ũnengeleelw'a kũu vaa, kĩla kĩnĩ ũndũ ũkwĩtya. Nĩyo ũkwĩw'a Kathenge Kathenge asya. Kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Ĩĩ. Ũathimo nĩmwĩtĩlye. Yeah. Tũngĩlĩla kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Ũathimo nĩmwĩtĩlye. Ĩĩ, kĩla kĩndũ kyonthe mwĩthukĩĩsye no mwĩtĩlye. Yeah. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsye nĩ wathi ũtwambĩlĩlĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũsu wona ta wakeana ata? Nona ta Friday. Ona kwa kile kwambia tu Saturday. Eso leo atuimani anza wiki twambie mwana. Wathi mũndũ ũngũlasya matukũ nĩ mũtavasya ma Saturday. Mwe atuo tu matukũ mana. Kwanza nyie nĩsĩ kwakya na kũlya kĩveti, ũmũnthĩ matukũ meana? Nona ta matukũ 28. Akiesea. Ai, matukũ 28. Ĩĩ, nona 28, by the way. Na ngũlya ũmũnthĩ kwani matukũ meana? Kũilye Monday, by the way. Nĩsĩ no nyine na expect yai. Mi dia syambĩĩsye ũnĩ. Ĩĩ, no syambĩĩsye tene. Na nyie ndivika wa thanthatũ. Wethĩa nyũmba ĩ mbuthu. Nethĩa nĩmokie. Aisea. Yu ndiasaka budget ke ũlũ ta nini. Ndũkawete, ndũkawete. Aki, masimo ndũkatete kũwetela mbesa. Kĩndũ kyetwa mbesa kĩenda wetwa. Yes. Ngai. Nũndũ yu nĩsĩ. Lakini sa no weta ũvoa. No ketha ũsyaĩte. Wambie mũsyaĩtwe mena ata? Kwitũ. Ĩĩ. Tũsyaĩtwe twĩ 18. Ka imagine ketha yu nĩ 18 nyũmba. Toto ya iveti syĩ syelĩ. Aya, kĩmwe nĩ Ena, ũmwe nĩ 10. Yu ke imagine. Ĩĩ. Sano ketha wĩna 10 yu. Na onthe nĩ maisaa. Nĩ monthe nĩ, andũ kũla yu ke imagine ketha wĩna 10 yu. Nakwa nĩ Na nĩ moya. Nĩ mekwĩka ata? Nakwa nĩ mwana atatũ. Naku we mwana wa atatũ me moka sana. Hello, visual. Imagine. Yeah. Ona twasya wasi nũndũ angĩ nĩ ndũkwatĩana na ũthũku. Sũvĩa syana. We, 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 we. We, mbona nakwa? Pai, pai kwa kana nĩ nakonza. Chiu wasiana official. Kana nyinyi nakwasya sana. Ala mesikia serikali. Anyway, twenda mũthokya mũthukĩĩsya wa thanthatũ twatindie kwa ngalĩko sya Makueni County. Makueni County. Twathi ngalĩko sya Twambĩe Matiliku. Ĩĩ. Twamboya kanyama kai mũyo kwa mzee ũmwe vetawa Mwangaza Butchery. Yeah, nditi atuiye tawata. Nanda tizito ni walile. Ndona wewe za nini. Ndiaiwe zito yake lakini ngulikana vetawa Mwangaza Butchery. Yeah, twatinda na kina Jefferson. Twatinda na kina Jefferson. Twathi Amuka Bar, makai ma Mbulundika. Yes. Twathi Cool Breeze. Cool Breeze. Yeah, na wavu twasunga, na ĩndĩ twaenda Corner Bar. Na wavu twekata. Twaburudika. Tukiise kuma vau twelekela ngalĩko sya Nziũ. Ehe. Nziũ nakomana na my sister in law. Ai. Ũla watiie kĩveti. Mwana amboni awe? We nĩ wĩsĩ mwaĩ ngalĩnĩ ĩngĩ. Oh. Nakwa naĩ ngalĩnĩ ĩngĩ. Ehe. Na ĩka kalolinĩ nĩwambonie. Okay, na oka. Eyiwe nĩ kĩveti nĩ kuku. Ehe. Asya no lazima. Nũndũ e biashara syake pau pau. Ĩĩ. Pau pau. Yasya no wamũjengie. Yaani namjengie nesa. Ngi wakengana tyo ũthikĩĩsye. Tũsene. Ũsu ndajengwa ũsu. Tuma ngalĩko sya Nziũ. Yeah. Twelekelie kũndũ kwĩtawa Kalamba. Aiye Kalamba nĩvo twambie ũvika mbee. Oh, twatwendie Kalamba, nene twa Nziũ. Tuke Nziũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwĩkĩsĩ tũthana ndamboka ya Nziũ, ate ovo jamaa ĩmwe amelima, tena misho ya songono ĩtina. Ala mzee. Wĩthikĩĩsye lakini mwana story. Ve mzee wendaa kũsya masi kuma ĩlolinĩ. Masila. Thikĩĩsya, thikĩĩsya. Ila masi wavĩndũkie. Mzee ona ĩtina nilio nesa. Ambia mba. Ĩtina imagine. Wala tendo aika nesa, wekĩte t-shirt ya blue. Ndakaika mile. Ĩĩ, nĩw'a nguno vaa ĩtina mba. Ĩngĩ sumino wana ũkũngũ na kĩtimbe. Natheka. Natheka mũno, ĩw'a mũyo. Andũ ma, kũkwa Kalamba tiwo? Ya Kalamba ĩsu. Andũ ma Kalamba mwĩasyo, lakini no sawa. Wala mzee twamũnengie t-shirt, asi akundĩte ikombe nyanya. Ĩĩ, ũla ũngĩ watwĩa akundĩte nyanya. Na ũngĩ atwĩa, we, kwanza mĩsingi ndaumaa mĩsinginĩ. Mwana ũsu natiende. Ati ambĩĩe ta wa tene ndiĩ no, na ũsu na namwĩa mbandĩke ethukĩĩsye. Ĩĩ. Nake ũsu, yani, it was good. Aya. Na twethĩa ku tũkwatane nesa kwĩsĩla 97.7 na 94.7. Kuma Kalamba, Manziu na Matiliku. Asanteni sana. Asanteni sana. Alafu twesĩla vandũ vangĩ ũtukũ. Twĩthĩa vandũ vetwa Kĩtĩ Kyũmũ. Ĩĩ. Aha. Oh, vala. Yeah. Ũthi twesilie kũndũ kũngĩ kwa Kĩtĩ Kyũmũ. Kĩtĩ Kyũmũ Primary. Ĩĩ, na Malivani boarding. Yeah. Ve vangĩ natie nona Ndundune bado no twesilie. Kũu ti kw'o kwitũ yu. Ĩĩ, Ndundune bado. Mwanyanĩ. Mwanyanĩ ũsu. Yeah. So, mũthikĩĩsya tũnaĩ na some good time on Saturday. Yes. Twatembea, tembea, tembea isionĩ isu na twakunda kunda senator na mabeste, yes, mĩthĩnzĩo twatia ya t-shirt, ngovia, na maũndũ angĩ aingĩ na andũ aingĩ mamina ũsinda. Kwoou, twĩna mũvea mwingĩ. Kuma vu twokie ngalĩko sya Wote, Kisma Yuba. Yeah. Na Wote nĩetha na maũseo. Na Wote sana wethĩa na maũseo nũndũ, yani, ona neza ũmũtia area ĩsu. Yes. Kendeka sana. Karo. Nichome nisichome? Nitoboe ama nisitoboe? Hizi naona nzia hizi ile ya usiendelee. Niendelee ama nisiendelee? Usiendelee. Kendeka sana Karo, kendeka sana. Sio hii ndo ambaye tawata yingi. Wavinga? Wavingie oka. Wavingie nduka oka. Wavingie boutique oka. Eta hii. Ngiza msichana wa ina mauseo. Eta Eunice. Eunice. Oh, kendeka sana Eunice. Eunice nake avingie boutique yake. Oka yimwe yimwe mpaka kĩthũinĩ kya Stano. Na no ũseo kwĩtha ningĩ o mwĩkrashia atangasi. Stano nũoneye nesa mũthemba ũsu nũndũ wa time. Otherwise, tulishukuru sana. Mimi mwasũvĩa sana no nĩmona mwanzũvĩa. Mwasũvĩa sana no nĩmona ta mwanzũvĩa. Stano nĩsio makaũsũvĩa ĩ. Okie. Eunice ũsu. Ĩla okie. Okie specifically akũli, ndisi akũli sya awili kana akũli syo. Nataka tu kuona Stano. Nataka tu kuona. Ambaye thukĩĩsya. Yani nienda tu kuona not anybody else. Ndakwenda Willy, ndakwenda Ngeza, na mũthikĩĩsya na aũme aingĩ. Lakini okĩte specifically. Ĩsira na aye ngalĩ. Ina, na ye ngalĩ. Kona lelya ke wa Stano nĩ woya. Kokie kangethya. Na kethe kai. Akĩveti kĩthukĩĩsya. Ĩĩ, nĩ shabiki. Paingo twaeka. Shabiki. Nĩ shabiki, paingo twaeka. Aye ndiye ndo ukati, tũtanavika vala nĩ wendete. Kambia. Wendi Stano? Ambia. Kakelinywa methoi. Ai. Ambia, hiyo sauti huwa inaniua. Mũthikĩĩsya, ĩwie kuma kũla kwĩ mwene. I swear, nakĩlya. Kakwĩa, hiyo sauti. Hiyo inaniua. Hebu ongea nisikie. Sasa hiyo hajakufa. Hajakufa bado. Sasa hiyo hajakufa hiyo. Na katavyo ka story, ka story. The rest is history. We, kwa nini namba tu mwaka? Haya, it was good.